Dharti Aaba Jan Bhagidari Abhijan no rwgwi phasalo Khowai Poddobil Block amchaio khlaijakha administrative camp. Manjakha Poddobil Block BAC Chairman Prashanto Debbarma, Vice Chairman Surjit Debbarma, Poddobil Block BDO Amit Kumar Jamatia akosong. Swkango saklaijak tongmani hai kheno Birsa Munda ni 150 achaimani salno rwgwi salchibani camp khlaijakha hasteni dalbidal thaiono. Aswkni khlaijakmani camp o income certificate, PRTC certificate, Aadhaar card, SC certificate kwrwi lukurokni yago kwtal khe swnamwi bagwi rwjakha. Abono karwibo teibo dalbidal panda khlaijakha. Hambai, tini Ratanpur ADC village ni Jumia Colony SB school mato salsani sibir purpose hwnkhe 150 bosor, Birsa Munda, Bhagwan Birsa Munda 150 bosor achaimani abono rwksawi akuwi je Das Gowa sara Bharat borso o bibhinno state o Das Gowa ni je samung choli tongo, obono kaisa ongo hisabe tini chwng Dharti Aaba Jan Bhagidari Abhijan hinwi chwng tini o Jumia school o kwrwng kwrwng jagani chini jara schedule tribe, jara ST certificate khlaijakya kho, citizenship khlaijakya, Aadhaar card khlaijakya, Aadhaar card update khlaijakya, omo hai kwbangma bororokno chwng chini sibir ni bisingtwi sep sap rwnani thang tongo. Aboni bagwi chini joto line department, health theke, education theke, block theke, SDM theke, joto line department tini oro bo phai sok phaijak. Bishes khlaiwi sariboddo babe duita jagao 20 ta stall khlaijak, apni song nichoi nuk khna. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.